mamperingati ulang tahun tu layak datang kamari. Ayo. Samo Pak Didi. Kecek ambo ko pai baralek, yo, tadi kan Kedung Baralek, suai ko mah. Kalau di nagari awak ko, baralek yang hari Kamis ko ndak ado doh. Di kampuang ado. Di kampuang ado. Indak kan, ambo urang kampuang. Jadi hari ko samo ado ko. Oh, gitu. Hari ko Senayan sajo nyo. Senayan. Ado sanak, kebetulan ambo basamo-samo ayah ambo ko. Dan liau kironyo sudah baulang tahun lo lah. Ndak, oh, ni. Oh, di sana di rumah penasaran, ayah ko sia aja. Ayah ko sia? Paralu ka dijalehan ayah ko lai? Wajahnyo lah familiar mah, tapampang di ma-ma. Kalau di sana ndak tahu, baru jalan. Orang hilang. Firdaus Ilyas namonyo mah. Iyo, tahu. Kan awak iyo tahu. Ah, jelas ya. Iyo. Kini ko awak sadang ado di Kucina Minang spesial basamo ulang tahun RRI. Ah, iyo, iyo. Mungkin ado harapan ke depan atau doa-doa untuk RRI ko dari ayah ya. Yo, harapan awak RRI ko tetap seperti motonya ya, sekali di udara, tetap di udara. Tentu di udara ko bermacam-macam acara ya. Ah, iyo, iyo, iyo. Dalam rangka ulang tahun yang ke-69, bisuak ko satahun lai 70. Iyo. Ah, manjelang 70 tu dipabanyak acara-acara. Iyo, iyo, iyo. Ayah suko sadang mambaok oto, nak mambuka Pro 3. Onde berita jo rancak-rancak. Hebat, hebat. Jadi walaupun awak ndak nonton TV, tidak ketinggalan berita, awak nak? Berita. Tetap update informasi. Koran dibaco juo, iyo. TV dicaliak juo. Iyo. Radio mah didanga juo. Kalau radionyo langsuang. Bisa awak danga. Di mana saja. Berita-berita terkini ko. Ha, iko nah, termasuk berita nagari awak ko. Iyo, iyo, iyo. Apo lai urang ka pemilu kada, kabupaten kota, iyo, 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 ya kan? Ayah, tanyo lo ciek ya. Mungkin ayah ado yang sedikit berkesan dari RRI ko, nah, mungkin pengalaman apo yang berkesan bersama, nah, selama. Kalau ayah berkesan saketek, seh. Saketek. Tahun 80, ayah masih SMA. Ya. Ayah pertamo kali manjajakkan kaki di RRI ko, ya, ikuik dalam suatu teater, ya, namonyo Teater Angkasa. Oh. Ayah sebagai orang yang sebagai peserta, sebagai anak, sebagai murid, lengkap di siko. Oh, 80, bayangkan. Oh, 80. Awak di ma? Awak di ma kalau 80? Dulu sandiwara namonyo. Oh, sandiwara. Iyo, iyo, iyo. Jadi, iyo, iyo. Awak ado kesan pertamo. Kesan pertamo. Kesan kaduo di 83, ayah batandiang nyanyi bintang radio televisi. Itu TVRI ulang, bintang radio RRI tu. Ayah masuk final. Ah, walaupun suaro ayah agak bentuk. Suaro ayah ko ado bak-baknyo ko. Bak ini, bak suaro buruang bakicau murai di pagi hari. Ah! Ado doa-doa saketek. Duo kesan. Duo kesan. Yang katigo, sajak ayah lah jadi pejabat di Pemko, ayah acok kamari memberi arahan-arahan, wawancara dan sebagainya. Jadi tetap ya, jadi tetap menjadi sahabat awak, warga Kota Padang, menyuarakan aspirasi awak juo. Nah, jadi doa-doa saketek lu, doa-doa saketek lu, doa-doa untuk RRI ko apo, Oh, tentu doanyo, kito harus maingekan, ya, bahaso doa kito ko hendaknyo dikabulkan Tuhan. Ya, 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 ya. RRI ko tetap maju terus. Ya, ya. Apolai ayah hari kini ko mewakili Pak Wali Kota Padang ko, Pak Mahyeldi. Luar biasa dah, ya. Tentu hendaknyo doa awak ko. Ya, ya. Ha, Buya Pak Wali awak kan Buya tu. Ya, ya. Ha, Pak Mahyeldi bisa mangabul, akan berkembang RRI. Amin. Pembangunan Kota Padang akan bisa disampaikan melalui RRI. Ya, ya. Banyak masalah yang harus diselesaikan. Ya, ya. Informasi perlu dilanjutkan. Ya.